Wel, i ni wedi symud ymlaen nawr o'r heffrod ifanc ac i ni'n symud ymlaen at y gwartheg mewn llath ac i ni nôl gyda'r jerseys a Sonia Davies o Ynys Môn gyda fi o hyd a Paul Williams o Gwrt Newydd. Dyma'r dosbarth boi sy'n edrych ymlaen at i'w gweld yn dyfa Paul y gwartheg mewn llath nawr. Ie, mae da ti gader i edrych arno Oes. a edrych fel mae wedi cael ei oswedodd y boi ni i weld o'n sownd yn y fuwch. Cader fyddech chi'n gweud, Paul? Ie. Sonia, beth wyt ti'n galw e? Pwrs da ni ddweud. Pwrs da ni ddweud, ie. tad. Ond ni'n gweld peder buwch jersey, wel, bendigedig o'n blaen ni. Beth am hon te sy'n cerdded heibio'r pwynt sylwebu, hefyn trygibu yn ei dangos i choco chip blusher. Beth am hon te, Sonia? Pwrs llawn ofnadwy gen i twt. Tethu'n 4 corngol. Top lane, dymda'r corff. Llawn i'r top. Yn cario'r llath yn dda? Dda ofnadwy. Yndi. Bydd i hon yn y dyfodol yn fuwch arbennig o dda, swn i dweud. Arbennig. Paul? Odi, mae'n drisiad neis ar cythrel. Fel wedys i, allai ti feddwl bod e wedi cael ei weld o'n sawn yna ti. Y lled a mae lan reit i'r top. Mae coesau a dwi'n mlaen. Bendigedig. Mae'n bendigedig yndi. Ac i ni'n gweld y gwythiennau wrth gwrs ar y gader fyna nawr ar wythien fawr na sydd yn cario'r gwad yr holl ffordd ar hyd waelod y bol. Mae hwnna mor bwysig hefyd. Yndi, wytha'n laeth a'n dwt ofnadwy gen i hi fyna. Yndi. Cyrraedd ffen yn neis, cyrraedd yn neis. Nôl at yr heffer y fuwch dylen ni, mae'n ddrwg da fi, y fuwch sydd yn dod wedyn o'n blaenau ni yn chydig bach mwy tywyll, mwy llwydedd yr olwg. Llwydedd, yndi. Ydy'r gwahanol lliwiau mae'n dod allan eto, dydy. Ie, mae hon eto, am gader. Ofnadwy, i'r top. Llawn gen i hi. Dymda'r corff da gen i hefyd, symud y dda. Mae'r jerseys mae cadeirau neis arno. Oes. So nhw'n anifiliad mawr, ond am y gader. A wi wastad yn rhyfeddu siwt mae buwch mor fach yn gallu cario gymryd o bwysau mor rhwydd a mor slick yn mae'n rhyfeddol a gweud y gwir. Yndi, tad, yndi. Y fuwch tu ôl i honno, falle ddim cweit mor llawn i llath. Na, lla ddim yn bach fwy ifanc illa. Ie, yn union. Cerad yn neis ofnadwy. Heffar anhygol fyd dymda'r corff top lane da gen i hi. Cerad yn dda. A wedi mae James Evans yn pasio heibio ni wedi mynd. Bendigedig. Drychwch ar hon, am fuwch. Bendigedig. Bendigedig, yndi. Y lliw twyll mae gen James eto, mae o licio'r ei twyll ma. Yndi. Na, llawn llais. Mae'n mynd i fod yn ddiddorol iawn hon. Yndi, mae hon yn dod reit interesting i ddweud. Waith caled i'r beirniad. Yndi, mae'n waith caled iddo. Sef Richard Saxby. Mae un hefyd yn cered yn dda fan hyn, ydy. Ydych, mae'n cered fel sy'n... Un hefyd nawr sydd yn dod ato ni. Ie, hefyd sydd yn dod ato ni. Yndi, tad, yndi. A to mae hefyd yn gwybod siwt i ddangos y gwartheg ar ei gorau hefyd yn dywe. Hen law. Ond dywe, mae'n cael y gorau allan o'n nhw yna. Yndi. Na, arbennig iawn. Fel wedi si tipyn o ffordd i fynd, felly dwch nôl ato ni i weld pwy geith y garden goch. Dyma ni'n cyrraedd pen llanw y dosbarth yma yn adran y jerseys, sef dosbarth 717. Mae yna 4 fuwch ifanc, wel arbennig iawn o'n blaenau ni, a mae Sonia a Paul yn gwmni o hyd wrth gwrs. A James Evans wedi cael ei dynnu'r safle cyntaf. Ydych chi'n cytuno efo'r beirniad, Paul? O dwy raddau. Mae'n fuwch cwmws iawn yna ddi. Mae'n... Swedodd y Saes ddim mae'n well-balanced. Does dim lot rhwng y ddwy na goes sy'n hefyd? Does ddim rhwng y ddwy yn nhw. Mae'n glas reit anodd i ddweud y gwir. Mae'r ddwy pyrsiau twt ofnadwy gyda nhw. Mae'n cerad yn dda. Mae yna rhywbeth bach gyda fo mae o di weld. Ie, yn union. A'i ddwrnod ewi wrth gwrs, yn dyfe? Sef Richard Saxby o ddyfnaint. Be sy'n cael y fraint o feirniadu. Wrth i ni weld James Evans yn cerdded unwaith eto a hefyd yn arwen tu ôl. Mae'r ddwy yn dda, ddwy effer mae'n ofnadwy o dda i ddweud y gwir. Yndi, tad, yndi. A'r heffer sy'n y trydydd safle, falle ddim cweit yn cario gymaint o laeth a falle ddim cweit y pwyr, ond un peth nes ti sôn wrth ei Sonia? Mae'n reit ifanc dwi'n meddwl, fydd hi'n fywch anhygol dwi'n meddwl. Bydd tad, yn y dyfodol bydd. Bach fwy amser yn fe. Ie, amser ydi hi. Ond na, dosbarth cystadleuol iawn a mae'n braf iawn i weld y dosbarthiadau yma
mor niferus o gofio beth yw'r sefyllfa allan yna ar hyn o bryd yn dyfe. Ond dwi'n meddwl mai fel hyn fydd hi felly, James Evans wedi cipio garden goch. Ac ydi wir, dyma ni'r garden ar y ffordd ar Rosette Coch. Da iawn. Llongyfarchiadau i James a'r teulu a'r Tregibi yn ail.